Hello, beautiful people. Aji to ami one day camping kini moi sathi khan tola ase. Moikhan charjun jabole ase. Maiki to ye ki kuri ase tai to? Bag khan, bacha la bag shila ase. To aji la weather to bhal bi nai de, bishi pani giri ase. To news te predict kura sab te to thunder lightning bi maribole chance ase koa ase. To hoile bi ami khan like plan kuri lise to ulai lobo. To apni khan bi moikhan la journey te join kuribi. Guys, ija around 3:41 ase, pani giri ase de. Ija bi olop olop drizzle kura ase de. To journey te kina hobo, eku najane. Hoile biswas ase bhal hobo koina. Bhal ba jaga te punchibo koina destination. To aji ami khan to Mima side phale ja ase de. Mima ba olop age jabo de. Hoile bi Mima la under te ahi koi etu. To moi to notun jaga ase, moi to explore kura ase. To apni khan bi sai na comment section te likhi dibi jaga kuntu kuntu ase. Guys, olabole set kuri lise de. Bag tu yate ase. Aro ami la blanket tu yate ase de. Helmet bi duita lo ase, ekta to matha te lagai na ase, aro ekta rakhi ase. So right now, etia KV la ghor te ahina ase de, KV rich. Tamale koise, rich ase, rich hole rich nohoi de. What's up, guys? Hey, Joe. Ki hale etu? Anda. Egg. Etu anda roisile etu na. Ostrich la ase. Ostrich na? Aru etu gas tu 15 lakhs la ase. Ai, etu ase rich ase, hey. Aru pressure cooker tu lelo, asol tu lelo. Tahan 35 lakhs mangi thakisile, moi ini 40 di dise. Ina aro. Keep the change na. Aru etu Sanjay, India mai man di dise na. Messi tu ki gift ta na, gift holder. Sona la tu. To ami khan to weather kiman bia hole olabo na. Etu ase, etu ase de, etu ke koi de travelers, true travelers to. Hey, sai na yate pa camera de olibe, ai to. Etu ase. To man tan khai bishi de olabo. Tan ami khabo. Ami bi khabo, ami khaisile khatam hoi jabo. To ulabo kini man chicken khan lobole kuri ase, chicken. Oh, machli malik. Hey, hello bol do na. Hello. Oh. Hi. To moi ko ase na, moi phat side di dise manange, moi jane na. Moi to molap jidi kari rakhi na. Uthai rakhi moi. Moi na kuri ba bes ase. Bishi hushar hoi jabo lage. Ai, tai admire kuri ase. Etu video bana ase manu to bike te bi. Rasta te ena am de na hushar lage. Man specially scooty aro bike khan ke de sab nai de manu. Khushi khushi. Ai, sabi na etu helper khan sabi. Ai, chalo. Okay, okay, tai dakhai dibo, ai, help kura ase. Dikki tu khuli na ase. Much, much, much later. So, moikhan tu punchi loise de, KB. Kya thaise journey? Bro, mucha. Chakas na. Ari, ton bishi slow ahi gona. Upai nai to. Jaka ase ni kwa so. To, upai nai. Jui jolai de ase, ami puncha logo de, first jui jolai de. Jui jolai shile to, ekta bhal sign. Ha? Homely feel de. Oh, homely feel. Okay, okay. Ekta kuro. To ase de. Ai, icha man cook khan kuri lobo. Aji kun banabole ase kwa cook to? Oh, moi? Okay. So after a long time, oh, ijun bro to ide moike light dikha ase, sabi na ide. Oh. The light man to na. Aji to andhera hoi jaise, duwa video to kha am de dikhai dibo ekbar. Oh, matha lagise, ijun to, hey. Hey, bishi khata howa to matha lagise de. The firework outside of the machang. Vlog kuri ase dikhi ase na sati khan. Etu ase vlogger khan la life tu ena de. To punchi na ami khan bi jui jolai loise. Etia bahar te jolai loise to etu wa chicken banabo ami khan. Mithatel to pharise. To kitchen te to ami khan bhat bana ase etia to. Masti, masti. Etu ase. Taste kura start hoise. Ei, etu ase. To ami khan bana khatam hoise, to khabole time hoise de. 9 power ase, bishi bhuk lagi ase, chicken to. Etu ase chicken to. Lima style. Yes. Aru chutney to banai simple. Aru video olop jaldi banai le bhal de. Ei, jun rukhi ase video to na. Nai, bhuk lagi ase. Aru etu bhat ase de. KB la style. KB la bhat hai. Chalo, khai lo, chalo. Break roi kila le na. Chalo, pray kurina khai lo dei. Iman jungle te pray kurile bhal hoise ena nohoi dei. Prarthana kuribole ase dei. Very busy these days making reels. Oh. To moi bi tent banai loise de. Opor te banabole thakisile, opor te jaga bhal nai. To yate dangor jaga ase, to tate yate banai dise. To yate lo Lima aro Abu humabo. Yate kebi muji numabo. Yate kebi muji. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Hoi! Etu ase. Aro yate jui jolai na ase. Floor tu olop wet ase de. Wet tu chari na, level nai. Level nai. Komor tu bikhabo. Bikhabo le. Hoile bi adventure tu na. Adventure de etu bi ekta part ase tu. Adventure. Nebi huni ase na etu sound tu. Chirel awaz khan. Dikhi koi tu. Beautiful morning tu. Tent tu dikhi ase na moi khan la. Apni ke kali bawa dikhai dibo para nai. Rati hoi jaise kali tu moikhan Punjab te bi rati hoi jaise. To etu para eku apni ke jaga khan tu bhal dikhabo para nai. To ami khan tent tu ena lagai na ase de. Aro ami khan cook kura jaga tu ami khan dikhi ase na opor te. Opor para cook kurise ami khan. Aro yate bi jui jolaise. Thanda ase de morning te tu. Kali tu humabole parai nai. 2-3 hours humaise naki ami tu. 2-3 hours bi comfort pa humai nai. Kile mati tu sabi na apni dikhi ase nai. Kheti kuri la jaga tu ase de. To komor te lagi thakise. Etu ghumabo para nai. Awaz tu huni nai. Chiriya khan hala kura la awaz. Iman bi comfort de na. Moikhan la ears te. Morning time te ena hunia toh. To pani tu kina ase sai sabo morning time te. Thanda ase na nai? Thanda tu thanda ase de. Pani tu morning time te tu still adjustable ase. Morning walk. So, aji toh bishi deri morning te bhat khai lobo. Ena na olop buhi na toh olai jabo. Ghor te miss kuri ase toh. Bacha khan ke, maiki khan ke, maiki khan ke. Ami khan toh family man hoise. Aro ekta kotha ekta kobo mon jai toh, ami khan enan adventure trip khan te ja toh jabo lage. Najaile toh ekta mon ekta aram nopunje. Nishina kama la bi nathakile toh kam hi nai. Kama la bi ekta thakibo lage jai rasta na. Sob te first humaise, aro sob te first snow kura tu ase. Ei, kali toh moi. Are, mare morning snow. Oh. Etu aru etu manu toh moi ke 2 hours, 2-3 hours la bhitor te humabo dise. Tala snow toh kara thakise. Etu ase dei, snowman toh. Wow, aru ekjon toh ghuma ase tate. Ghuma ase, no, cha banai loise. Oh, cha banai loise koise. Acha. To masti. Kheti kam kura khan la ghor ase naki etu. Tala marina ase. Aru yate toh opor te bi ekta kitchen ase. Etu khan toh ami khan chola ase. Like picnic khan aha manu khan kini use kuribo paribo etu. Aru etu tree house. Etu jaga la best thing tu moi etu lagise. Tree house na. So, etu ase view from tree house. Tate toh alu lagai na ase naki? Kheti. To mala abo handsome guy wa banai dise de. Mang coffee. Abo tu kote ase? Abo tu ase de. Etu zoom in kuri dibo de par. Alag ase. Alag ase, zoom in bi kuri khai dibo de. Eh, sabi na face de. Etu ase de, mala bitor de. Cha. Sundur. Aru KB tate ase. KB toh masti te tai homa toh moza de. Snor la de king ase mala bitor de. Oi, Snor King. Ja lage jam dibi na thakisi na. Next time na, tent alag ekta banai dur jabo moi. To Lima aru KB toh chawal dholao jaina ase. To jui bi ready kurishe. Bhat banabo acha to. Sabji to kali rati la khabo. To ase masti masti gorom gorom kore. Aru etu bacha to khai dibo acha moi. To de. Ola oli hoi jase ami khan ja to. To etu jaga to chari na jabo acha. Aru ama la next destination to Sezu. Na, Sezu na? Yes, Sezu River jabo moi khan. Ha? Okay. To jaina tate olop gao sao dholabo. Ena na ghor te move kuribo. Jabole ready kuri ase de moikhan. Sezu River jabo. To olop gorom kurina rakhi di ase. To etia to Kezo town te punchise de. Upor te to police la camp khan ase. To ami khan to etu rasta jabo. Let's go. Kezo town par ase de, Kezo town. Welcome. Sezu River. To ami khan to yate bitor te jabo de. Bike khan to scooty aru bike to rakhi dina ase ami khan. To jai na ami khan goso soso olop kuribo. After that, sure. Etu gari ke sabi de, mamuli speed pa ja ase. Bhoi khai de. Ami khan bike, scooty khan to bishi bhoi khai de yate. Tahan to age ja ase de. I'm so happy that I'm with these three people, my buddies. Rakhi na ase ma. Sal to kiman hoise koile bi dangor chutu ku sab nai enjoy kuram de to. Ena friends khan he lage. Company kura to na. Hoile bi ekjon bi athletic to nai de mangkun bi. Athletic gao nai. To niche te jai na gusol sosol kuribo ami khan. After that, moikhan ghor te back jabo. Eko diktar to nai na KB? Eko diktar to pa nai na? Aji to swimming khilo na jane ham ba. Dikhabole ase skills khan. To ami khan la team to yate ase, moikhan bi gusibole ready kuri ase. Aji to KB wa tala swimming la skills dikhabole ase. Tala splash, KB wa tala splash la skills dikhabole. Ai, KB are de. Chalo, moi bhoi khai. Dolphin. To ami khan guso kuri thaka to kuri loise. To etia to ola oli ja ase moikhan. To Lima. Tala channel te bi jana sai dibi. Take off Bongleng sona thakibo. To tai bi upload kuri ase etu la. Aru KB Richa. Tala channel te jana sai dibi. Drone shot pabo de tala channel te to. Aru mala not forgetting brother Abo. Tai bi YouTube channel piche te khulibo. To etia tak to Instagram te jana follow kuri dibi. Moi tala link bi rakhi dibo. So guys, next video te log kuribo. Mala side pasa manu ke. Bye. Bye. Woo! Woo!